Аԥсны ҳнықалақь Аҟәа амшын ахықәан идырым асолдаҭ ибаҟа дыргылеижьҭеи есышықәса амшныҳәа аҽны араҟа аветеранцәа ирыдныҳәалоит. Убас иҟарҵеит иахьагьы. Аветеранцәа рныҳәа хыркәшахеит амш агәаны ар рпарад ала. Ар рпарад командаҟаҵаҩыс даман Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Сынтәа апарад иалахәын Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбазеи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәеи аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзуреи ргәыԥқәа. Иааидкылан аныҳәа иалахәыз рҿаԥхьа шьаҿеиқәшәала ииасуан 650-ҩык аруаа. Равняйсь! Смирно! Равнение нас едино! Товарищ министр обороны Республики Абхазия, войска Сухумского гарнизона для парада в ознаменование 79-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне построены. Командующий парадом генерал-полковник Свижба. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаю, товарищ министр обороны! Поздравляю вас с 79-й годовщиной Великой Отечественной войны! Ура! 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 Вольно! Вольно! Заместитель министра обороны Республики Абхазия генерал-лейтенант Лизбер Коцхороглы. Комендантская рота Генерального штаба Вооружённых сил Республики Абхазия. Проходит второй отдельный мотострелковый батальон. Возглавляет пешую колонну майор Дмитрий Ахалая. Я щас зайду. Проходит артиллерийская группа. Проходит Сухумское высшее общевойсковое командное училище. Аныҳәатә парад анхыркәшаха анаҩс Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа апарад иалахәыз агәыԥқәа ркомандаҟаҵаҩцәа Аиааира амшныҳәа рыдиныҳәалеит. Подойдите сюда, где-то ефора. Командир артиллерийской группы подполковник Матов. Помощник начальника пограничного управления подполковников. Лаҵарамза 10 рыҽны идырым асолдаҭ ибаҟа азааигәара амшьамбақәа ргылан, аветеранцәа рзы еиҿкаан шьыбжьхьафара. Даур Инаԥшьба, Рамо Камикиа, Аԥсуа телехәаԥшра.